Даьла Элчано аьннад: цхьа зама йоагӀаргья са уммата, да-нана бахьанца декъаза воалаш къонах. Да-нана доацар сесаг дезал бахьанца, уж боацараш, лоалахо бахьанца, лоалахо воацар новкъост бахьанца декъаза болаш. Асхьабаш цецбаьлар: мишта хул из, я РасулаллахӀ, Ӏалайхи ссалату вассалам? Даьла Элчано аьлар: да-нана аргда дезалхочунга: дӀахьажал нахага, мишта бах нах. Хьал цар таро, хӀама хьадеш ва цар воӀ, къахьегаш ва, хьо укхаза вагӀаш ва, ер хьарам да, ер мегаш дац, ер динга къа хургда яхаш. Наха хӀама хьаду, цудухьа наьхага таро я, хьо иштта вагӀаргва яхаш, шоай дезалхо сутара вергва цар, хьарам наькъаца гӀолла из рузкъа Ӏалашде. ТӀаккха из дезалхо царна мутӀахьа хинна из Ӏалашде оттаргва, декъаза варгва из къонах, йоах Даьла Элчано. Да-нана доацар сесаго, е наьха дезалашка хьажал, наьха тарога хьажал, вай бараш мел беркъа бар. А ераш беций наха нийса дӀалела безаш? Хьо иштта ваьгӀа вар яхаш, вай иштта дегӀа дар яхаш, мичара йоагӀа вайна таро? Далла бахьан оттаде ма йоагӀий вай? Хьанал хьарам къестадеш ма вагӀий хьо яхаш, иштта из къонах шийна цӀен-да Ӏехавеш, царна из мутӀахьа хиле, из цӀен-да хьарам-хьанал къоаста ца деш, рузкъа Ӏалашде волавергва, декъаза варгва из. Иштта новкъостий хургба, иштта лоалахо хургва, аьннад Даьла Элчано. Из да шоана из, аьннад Даьла Элчано, тӀехьарча заман чухь къонах декъаза валар ший кхоачара наьха кара гӀолла. АллахӀа лорадолда. Из да АллахӀа укхаза яхаш дар. АллахӀа йоахац вайга хьанал наькъаца къа а хьегаш, таро йолаш ма хила. Таро йолаш хила, пайхамарашта денай Дала таро, асхьабашта денай Дала таро. Царна енна йола таро вайна хьанал яьй, хьанал наькъаца вай из хьайоаккх. فلا تفرح بالدنيا فإنه يخدعك كما خدع من قبلك. Иштта хьанал-хьарам къоаста ца деш, йоккха таро Ӏа вӀашагӀтехача, дукха рузкъа Ӏа Ӏалашдича, сапаргӀата ма валалахь, гӀад ма волалахь, йоах АллахӀа. Цо Ӏехавергва хьо, Ӏехавергва хьо яхилга, юхатохаргва хьо цо. Закат дӀадалара, парз кхоачашдара. Ӏехавергва хьо, хьалха дӀабахараш Ӏехабара тара. وما خلقت خلقا أهون علي من الدنيا. Цу рузкъал, хӀанз оаш гулдеш долаш долча цу боахамий, рузкъий, цу таронаший, царел сийзагӀа долаш, царел ийшагӀа долаш дола хӀама аз кхелла дац шоана, йоах АллахӀа. Цу дунел ийшагӀа долаш, сийзагӀа долаш хӀама аз кхелла дац шоана, цул кӀезигагӀа сона гарга лоархӀамагӀа долаш дола хӀама аз кхелла дац шоана. فإنها فتنة لمن أحبها. Из хӀама дукха дезаш волчун питаме да шоана из, из Ӏехавеш да шоана из. وبلية على من جمعها. Из гулдаьчун бала ба шоана из. Къематдийнахьа хьисап хургда шоана цунна. Жоп дала дезаргда шоана цунна. Мел ер дуне шийна гарга сийза дайда хьахьокхаш, лоархӀаме дац хьахьокхаш, АллахӀа йоах: ولو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر جرعة ماء. Ер дуне зӀамигача мозий ткъамий мах болаш даларе сона гарга, йоах АллахӀа. Дуне яхар вай хьанал-хьарам къоаста ца деш, укх дунен чу вай Ӏалашдеш долаш дола, вӀашагӀъетташ йола таронаш а, рузкъаш а, чинаш а, лакхе долаш, хьакимаш хулаш, иштта цхьацца хӀамаш леладу вай, из да из Далла яхаш дар. Е лаьттанаш а, бетташ а, седкъий дац АллахӀа дувцар. Уж вай дунен чу леладеш дола хӀамаш да уж, из дуне да АллахӀа дувцаш дар. Из сона гарга зӀамига мозий ткъамий мах болаш даларе оаш леладеш дола уж гӀулакхаш укх дунен чу. Кераста сагага, керастал деш волаш вола саг вий, цунга аз хи къург ца байташ хьогла лергвар шоана из, йоах АллахӀа. Укх дунен чура хи къург бий из байтаргбацар аз. ЗӀамигача мозий ткъамий мах болаш сона гарга ер даларе. Кхы дезагӀа-м аз дувца дувцац, йоах АллахӀа. Из миссел мукъагӀа ер сона гарга мах болаш даларе, зӀамигача мозий ткъамий мах хург цхьаккха бац вайга, хай, цхьаккха мах лац вай цунна. Цунна мах оттабича, из мах миссел ер дуне хилча сона гарга. ТӀаккха, тӀаккха аз хи къург байтаргбацар шоана кераста сагага, йоах, укх дунен рузкъагара аз рузкъа кара дохийтаргдацар шоана цунна, йоах АллахӀа.